Khulumkha joto ani o Dongo TV nai tongnai lukurokno, ang tongo norokni bwskango Deb Kumar Koloi, Dongo TV ni anchor wngwi. Tamo khe chwng abono saimankhna norok chini hasteni chini Tiprasa lukurokni haiya kheba chini laibuma. Bubagrarok bai twiduljagwi phaimani obono wngkha Dungur Raima Saimani twima hinwi khna norok. Obono chwng tini saimankha je tini Hangrai hinwi. O Hangraio chini Tiprasarok haiya kheba joto o hasteni lukurokno tini buma bupha thwijaknairok haiya kheba keboba tini sajwk sajalarok kwmajagwi paithakni nairukmung obono titho hai kheba bekereng khibilaimani. O bekereng khibilaimani obono chwng saimankha chini siri sitini hukumu mukumu, laibuma ororogono chwng bekereng khiklaiwi bwsa bwtwirokno thinangni chatini kahamni bagwi haiya kheba bwsa bwtwirokno kaham kwrwng khaiwi sorgi tini o Ishorni hamari abahairokno manthwng hinwino o twima dunguro bekereng khibilai phaimani abahairokno twiwi. Phiyaba chwng oro obono saimankha, chwng phaiwi tini kwbang kuk o twima dunguro lukurok keboba tini mela nainani, keboba tini sajwk sajalarok kwmajakmani yakulo bekereng riphainani. Tini o bekereng tamni bagwi riphainani nangkha, obo hairokno chwng chini o Dongo TV mangpilini bisingtwi, lukurokni bisingtwi tini o bekerengrokno khibina phaimani o twima dunguro. O twima dungur obono wngkha chini Tiprasarokni siri sitini laibuma. Obono Raima Saima o jagao ni bibjwk bahnajwk khumpui kanlaiwi twi torwi tini Raima twi lobwi tini kwmaui thangmani. Obono wngkha chini chwng saimano, chini nana dabura songni khukrok twi, hai kheba chwng borokni khukrok twi obono chwng agi cherai tongphuru bo haino kerang kathomarok khnao. Tini khumpui kanrwrwk twi bo haino torwrwk hinwi abo hai kheno chwng khnamani abo hai. Phiyaba chwng tabuk aswk jora wngwi thangkha, chwng orono chini buma bupha hinjaknairok, hai kheba chini sajwk sajalarok kwmajaknairok, abo hairokno tini o dungur twimao bekereng khibina phaimani kwbang kuk lukurok chwng oro o nukha. Oro chwng saimano je ani mangpili tisanaino ang kisa koijanai, chwng oro o chini Tiprasarok bwsa bwtwi hai kheba buma bupha song kwmajakmani yakulo o. O jaijoro tini obono chwng jaijor lainani hai kheba twi lainani swkang chwng keboni sajwk sajalarok thwijakmani yakulo twima dungur keboba Brahmaputro abo hairogo chwng thangmani nugo bekereng khibinani. O bekereng khibinani swkang jaijor lainani hinkha kheno chini siri sitio obono swijak, obono laibuma, tabukbo kwthang tongkho je oro o khutung swngwi jaijor lai rimani o bekereng. O bekerengno o jaijoro khutung swngwi lai rimani obono tini ani ma-pha kwmamani, tini ani sajwk kwmamani, o ani sajwk kwmamani kaham khe sorgio tini Ishwar bai twiduljagwi tongwi thung hinwi obono chwng chini nana dabra songni khukrok twibo khnamani. Chwng oro phai bahaino chini mokol baithang baino tini oro jaijoro khutung swngjak, tini o bekerengno o jaijor twino borokni obono wngkha, borokni o khutung wngkha borokni jaijor. Phiyaba chwng oro o taibo saimanai o jaijor snammani ba tini oro bekereng khibilai thani bwswk jora twi bobo hai bokokha ba bobo hai khe chwng oro o khoroksa malaikha, takhuk biyangni phaimani sakha de? Ang Gondasorani. Gondasorani. Tam khaina phaimani o twima dungur? Oro chwngo Gondasora block theke gari twi phaimani ta. O, gari. Jatri. O, jatri rok. Khorok bwswk rok tubu kha? Chwng prai 28 jon tubu kha. 28 jon. 28 jon. Kuno o gari gura rok kaphuru rogo kuno lama rogo jwngjal abo hai rok haiya khe ba? Kwrwi, kwrwi, kwrwi. O twima dunguro phaile tini o jaga phaile kuno jwngjal abo twi rok? Kwrwi sir. Kwrwi, kwrwi. Nini sinimung? Jagannath Debbarma. Jagannath Debbarma. Phaimani hinkhe Gondasorani ne? Gondasorani sir. Gonda Twisani. Gonda Twisani. Khna khna oro o takhuk khoroksa chakra Gonda Twisani phaiwi bo jatri tubuwi hai khe ba o jatri. O twima dungurni nogorai rok. Tini o nogorai rokno wngkha buma buphani bekereng rok khibilaina phaimani, kebo ba twi tukuna phaimani abo hai rok. Abo hai rok wngkha na bwle kaka? Haino sir, haino. Haikhe nwng tini o twima dunguro phai nwng le bobo hai kharok ma tong? Oro ba chini borok ba joto tongthotok, chathotok wngkha. Belai. Belai khe kaham ta. Kaka, haikhe chwng to nana dabura hai khe ma phani bisingtwi khwnao. O twima dungorogo phaikha hwnkhe kunu ya kunu yakarwi thangna nango ba kunu ya kunu sanani nango hinwi khwnao. Haikhe obo hai rokno twi le nwng le bobo hai nini khao le ma tong? Bo to soi. Ang achugo twi tukunai, ang biri nungwi biri yakarwi thanai. Oh, biri yakarwi thanai. Tini ni simi nwng tai biri nungliya? Tai nungliya. Oh. Hambai do jora rimani bagwi. Khna khna tini oro o chini kaka khoroksa chakra, tamo hwnkhe chwng obono chini Tiprasa rokni bisingono obono nukugo, alcohol, drugs tini phekjaknai manwi. Phiya ba tini khoroksa chakra bo obono sawi khwnarikha, chini Tiprasa lukurokno bo sal kolokma romwino biri nungwi tongmani. Tini bo obono o ama Raima Saimani twimao phaiwi twi tukuwi aisiri siri o. Tini birirok yakarwi thangnai bo tai nungliya hinwi obono sai khwnarikha khoroksa chakra. Obono chwng teibo saima lainai twrwk twrwk chini o nogorai twima dungurni nogorai rokno twiwi hai khe ba chwng oro tai khoroksa malaikha, chakrajwk yong biyang phaimani. O, chwng oro program naina hinwi phailaikha. O, kami le bo jaga rok phaimani? Chwng da. Chwng Khumulwng digini. Khumulwng ni. Bophuru phai? Dipor jora sokpaikha. O, tini no? Tini phaio. O, tini phai sokpailaikha na? Kono lama rogo hamya chaya ba kono bejal rok, abotwi rok chaya chukya abo hai rok da wnglai? Wngya. Kono mungsa kebo wngliya chwng. Kaham khe sokpaikha. O, or phaile kono biyal rok? Biyal bo wngya, iko nokbar nai tonglai phaikha chwng. Chwng 13 jona hai tongo chini dol. O. O, kisa oro o chwng sai mankha, nini mung khai yong? Ani mung hwnkhe Robolokshmi. Robolokshmi Debbarma. Debbarma. Khumulwng na? Khumulwng. Khna khna oro chakrajwk khoroksa Khumulwngni Robolokshmi Debbarma, bini khuktwino chwng sai mankha je oro o belai kheno twima dunguro phai tongthokjakha hinwi. Obono chwng teibo oro o twrwk twrwk naimathangrokni bisingtwi sai mankha oro o tabuk CM phainai, oro lukurokno o lamani kisa sapai khai tongmani obo bahaino nukha belaino, tini naimathangrokni bisingtwibo obono jotono derayana twi khai obo hai kheno lamarok sailai tonglaimani obono nukha je chwng oro o tabuk CM phainai hinwi bahaino tini borokni bisingtwino koktwma sai mankha, chwng oro o tei bo twrwk twrwk sai manlaini tabuk bwswk jora twi oro kami thai thai amchai amchai ni phaiwi oro o okopalwi tongkha ba tini oroni nogorai wnglai tongkha abo hai rokno no chwng teibo twrwk twrwk sai manlaini oro o chwng kamini borok rok phaiwi no tini aswk jora o twima dunguro aswk borok naithok ba tini o panda no mwchang rwui chwng abo hai rokno no nukha oro o phaiwi, kwbang kuk yango ani mangpili tisaini no kisa tisa di hinai, tamo khe oro kwbang kuk jatri phainai hai khe ba tini buma buphani bikreng khibi phainai rok abo hai rokno no chwng borok bai kok salainai ba biyang biyang ni phaikha abo hai rokno twi chwng tini obono chwng lukurokni bisingtwibo obono sai mankha je tini o oro o thangnaini hangraini sai phano kwbang kuk, thangnaini hangraini sai phano kwbang kuk taklai lukurok ongkha hinwi chwng khanaka, tamo hwnkhe oro o obono chwng bo haino phai nuk phaimani yakulo o obono belai lukurok kwbang khai nukha, taklai bisio obo hai kheno chwng lukurokni bisingtwibo khobor mankha taklai bisio belai borok bangkha hinwi, chwng teibo o twima dunguro phainai obo hai borok rok bai chwng teibo kok salainai, oro tei khoroksa, biyang phaimani yong sagadi. O, Birchandra Mononi se. Birchandra Mononi. Ba, wngphu phaimi? Miya phaimna. Miya phaimu de? Miya 3:30 somoi khe sokphaiya aro. O, ma khini phaimi sagadi? Mela naini phailai jami. Mela naini. O, sal bwswk tongwi thangnai hinkhe? Tongkhe khnai khe thangnai ha, horni kanai ha tini bai khe. Oh, khnai khe thangnai ha ne? Khnai khe thangnai ha, tini hoha mela nai khe khnai khe thangnai, gari reserve twi phaima ba tongmani ko. Oh, nini mung khe yo? Aini mung khe Saroti Reang. Oh, Saroti Reang. Kami hinkhe Birchandra. Oh. Bahai ma tong khe o twima dunguro phai sagadi. Ake mela le kaham ma khe no susto khe no male ma tong ha. Are. Kaham ma. Kuno biyal rok de phaimani ba? Wngya, wngya. Wngya. Ba to. Ma to mainai hin samo bo bol rok mainai hin samo le samo no bo se. Chwng khe la phai ang tha chwng twimo tongmung bo. Hwnkhe sorkari pasa khe takle khe maya. Chwng khe tok khe bara ma tong ja na. Jao bo twi bai khe mo samo. Oh. Hwnkhe khna phung khe twi tukuye? Twi tukuye khna khe thanglai janai ha. Nogo thangnai. Nogo thanglai janai. Oh. Hambai do atwi. Hambai. Khna khna oro o khoroksa chini atwi chakrajwk Birchandra Mononi. Tamo hwnkhe obono chwng Tiprasa hinjaknai rok chini o twima dungur laibuma kwthang tabukbo tongkho, chini o twima dungur. Chini o twima dunguro kwbang kuk borokrokno, buma bupharokno bekereng khibina phaimani ba buma buphani bagwi tini hamari sana phaimani. Abo hai rokno no chwng tini oro o nukha, jaga kwrwi, abo hai khe phano tamo khe chwng kwbang kuk lukurokno oro bekereng khibina phaimani ba twima dunguro twi tukuna phaimani, abo hai borok rokno lokorjak rok khai nukha. Chwng teibo oro o bisingo thangwi nailainai, oroni lukurok bai bo haino kok sai nailainai. Chwng oro o nukha, oro o khoroksa chakra achukjak, bo bai sai manlainai, bo le biyangni phaikha. Yong biyang phaikha sagadi. Chwng oro Omorpur ni se. Omorpur. Chwng oro sai mankha je oro khoroksa chakrani bisingtwi, Omorpurni. Omorpurni tam khaina phaimani obo chwng bini bisingtwino sai manlai. Oro tukunani, hangraini tukunani. Oh, tukuna. Ayong chwng to sai mano je chwng cherai phuru rogo nana dabura rok bai khilijago ba kerang takma sawi khiliwi muthujago. Aphuru rogo chwng kerang takma khnamani khe nana daburani khugo khai, chwng khnamani khai o twima dunguro phainani hinkhe twi tukuwi, hai khe ba o twima dunguro kunu ya kunu yakarwi thangna nango ba kunu ya kunu sanwi thangna nango. Abo hai rok twi le nwng le bwswk jora twi sai mano o kokthai kothoma rok? Abo ba jara buma bupha no bisojon khai phuru, bekereng khibi phai phuru rogo chini Tiprasa o tamo hwndi je kunu jinis kaisa khibina nango hinwi hwnjak. Na mangso phano wngthung ba tohan phano wngthung, je nwng khibithai khe thokjakmani jinis no nwng khibithai. Abo hai khe khibina nango. Ang ba aborok ba ani ama ba o thwibai kha, oro no rwphaiwi phaio. Ayong hai khe bahai ma tong nwng tini o twima dunguro phai? Oro ba akon jotono pap muchon nungo, ba buma buphani bisojon rwkhe muchon nungo hwnwi se ma phailaimani ba. Haikhe no ma phailai ta. Ayong nini mung khe? Monoranjan. Monoranjan Jamatia. Debbarma. Khna khna oro khoroksa chini yong chakra Monoranjan Debbarmani bisingtwi, bo Omorpur amchaini phai tini oro twima dunguro twi tukuna phaimani. O twi tukuna phaimani obono bo sai khna rikha je bo chono sai khna rimani hinkhe, oro o chwng nukha, SDPO ni gari tabuk chwng sai mano, CM phainani bagwino borok lam sokna thango hinwi chwng koktwma mankha borok, tabuk CM no lam soknani bagwi thanglai tongo hinwi, bo haino chwng koktwma sai mankha oro o. Obono malkhung bo haino kwbang kuk, malkhung bo haino kwbang kukno tabuk thanglai tongo, tamo hwnkhe chwng obono, o malkhung thangphuru rogo chini bisingtwi bo haino lukurokno side khai tonani bagwi hai khe ba chini o Dongo TV mangpili bisingtwi bo obono kok kwcharna muchungo. Chwng oro o nukha, khoroksa twiphang okra hai khe ba CM. CM thangmani ba kiphilwi thangmani Twima Dungurni lukurok bai. Twima Dungurni lukurok bai obono malaiwi tini kokrok salai thanglaimani, tini o Twima Dungurni narwairokno lamsogwi kalangmani ba tini nogo kiphilwi thangmani obo bo chwng norokno mangpili phunugwi tongmano chini o Dongor TV ni mangpilini bisingtwi, obo hai kheno nasingwi tongdi norok twrwk twrwk chini o mangpilino nukgano chwng. Teibo o Twima Dunguro phainai lukurok bai bo haino chwng kok salainai ba chwng tini o Twima Dungurni lukurok bai tamo hwnkhe chwng kok sai nailainai, tamo hwnkhe chwng oro o khoroksa chakra malaikha, abono bini bisingtwi bo hai sai malainai, tamo hwnkhe tabuk CM tei montri abo tirok malkhung thangwi tongo. O malkhung rokno no chwng phunugwi tongnai, tamo hwnkhe oro o chwng sai mankha, chini IPFT ni khoroksa montri Sukla Charan Noatia bono bo haino chwng nugrukha, tamo hwnkhe obono kha kaham yapharwi kalangwi thangkha, bo bo haino chini lukurokno, obono chwng teibo oro o twrwk twrwk sai malainai, khoroksa sikla phan gwnang oro o chwng chini risa hinmani o risa no no kwpalo khorogo khajak obono, bono tabuk bini sinimung malainai. Takhuk biyangni phaimani sagra? Dara ang Dosrobari ni phaimani. Ha? Dosrobari. O Dosrobari. Tam khaina phaimani o Twima Dunguro? O mela nainani phaikha ta, gurinani. Mela naini phaimani ta? Gurinani hinwi phaimani ta. O, saboni logi phaikha? Hano chini parani pal khe phailaikha, bus kaisa phailaikha ta. Takhuk hai khe bahai ma tongno o Twima Dunguro phai? Kaham no, kaham no nangkha je phaimani. Oh. Motamoti kaham no nukha. Mela rok guri mane kunu somoyo phaiya ko, tini jatra phaimani kaham no. Oh, tini no first, tini. Tini no first. Twima Dunguro phaimani tini no first. Oh, haikhe nwng obole saidiman o Twima Dungur, tamni bagwi Twima Dungur hwnjakha, abo twi rokle nwng saidiman? Saimaya kho dara abo, tini se jatra phaio hwnkhe ba kunu somoi saimaya kho hwnkhe ba tini jatra gurinani phaimani ta. Nwng oborok le saidiman, o Twima Dungur wngkha kaisa chini Tiprasani laibuma kwthang oborok le saidiman? Saimaya kho dara abo. Haikhe nini sinimung khe? Tabuk to tamo hinwi saimanai sinimung rok. Nini mung, nini mung. O, ani mung da? Ajoy Debbarma. Ajoy Debbarma. Khna khna oro khoroksa chwng chini takhuk Ajoy Debbarma. Bo bo haino waisa phano sok paiya khu ba waisa phano o Twima Dunguro nukya khu hinwi no tini kamini siklarok hai khe ba o kami amchaini lukurokni siklarok bai pal baksa khaino bo tini o Twima Dunguro, o Twima Dunguro twi tukuna phaimani hai khe tini manthai no twi bo o Twima Dunguro twi kwthar tukuwi sanwi thangnai. Abo hai rok twi bo haino bo tini chini o Dongo TV mangpili ni bising twi hasteni lukurokno, o hasteni lukurokno o kokno rikha bo bahaino tini o Twima Dunguro phai ba o Twima Dunguro twi tukuwi bo kwthar khai ba tini bisi kwtalni abo hai kheno o bisi hai kheno kebono nasilema, kebono jolima abo twi rokno pogwi thang pai sinai bo abo hai rok twi bo haino sai khna rikha. Oro o chwng tei khoroksa takhuk chakra bai kok salai nai ne. Yong biyangni phaikha? O, ang khe oro no phaima to. Bo kamini phaimani? Ramnagar. Ramnagar. Sabo swk wngwi tongkha o nwng oro sokphai? O, tini din jora sokphai kha, 12ta. O, da 12ta rok da. Hai khe nwng o Twima Dunguro sokphai bo bahai ma tong nini kharok? O, belai no tongthok mankha. Tam khaina phaimani? O, osti tongo. Saboni? Ani bwkrajwk. O, bwkrajwk. Hai khe o paithakni je o nini bwkrajwk ba chini yong. Nwng tini o khiklaimani ba paithakni nairwkmung haiya diba na? O paithakni nairwkmungo tini tam tam khaijaknai obo kisa sai khna khe. Abo tola tamo komno hwnkhe tukulainai, tukuwani 3ta somoyo hatal ba emni 4ta rogo rwna naikha chwng oro. Osti nairwknani ta. Ayong haikhe o paithakni je nairwkmungo o Tiprasarokni laibuma twima dungur ba tabukbo tongkho chini raima saimani kokthai kothoma haiya diba? Haikhe nwng obo hairokno twi tamo kok kwcharnani muchung chini lukurokno? Abo ta bosor bosor kaham kwrwng khlai tongkha khe haino hai ma khlai wngnai kha. O, nini mung khe? Robindra. Robindra Debbarma. Khoroksa oro o chini yong, takhuk chakra tamo hwnkhe Robindra Debbarma bini bisingtwi saimankha, bini bwkrajwkno paithakni nairwkmung. O paithakni nairwkmungono bo naina hinwi sokpaijak, tamo hwnkhe chwng oro o phalnai painai abo hairok bai bahaino chwng kok salai nailaiano, bo bahai khe paikha, bo bahai khe phaljakha, abo hairokno twibo chwng oro o obono belai naithok hai khe ba belai kaham, chwng dustbin hinwi mano, manwi khibijaknai abo hairokno bo taklai belai kaham khe twidulmani nukjakha, tamo hwnkhe chwng oro o teibo twrwk twrwk saimanlainai, amchaini lukurok bai, oro o chwng chakrajwkrok hai khe ba borok abo hairok, tamo khe chwng oro o saimano, oro o kwbangkuk naimathangrok. O naimathangrokni bisingtwi obono keboni sajwk, keboni sajla ta kwmathung, obo hai kheno kaham kwrwng kheno phaimani hai khe kiphilwi thangthung hinwi borokni bisingtwibo obono mwrwkjagwi tongmani abo hairokni twi. Tamo khe obono chwng teibo chini o Dongor TV mangpilini bisingtwibo twrwk twrwk o twima dongorni mangpilino tubui phaiano, nasingwi tongdi chini o Dongor TV no tinini o mangpili aswk jora nongsi tong. Khulumkha jotono, ayuk kaham tongdi, hor kaham jotono, khulumkha.